Karel, no selline mäng, kus hakkas tunduma, et hoolimata sellest, et me oleme sellest mängust enamat väärt, jääme ikkagi tühjade pihkudega, aga see oli vist mängu viimane löök, mis siis päästis lõpuks ikkagi selle väga võrdse mängu. No jah, minul seda tunnet ei olnud, et mina tegin vahetused lootuses, et me selle värava kätte saame, et see minu töö muidugi lõpuni uskuda, et kui mina ka enam ei usu, et siis on kehvasti lood, et uskusin ja kindlasti Kalju tegi kõik täna selleks, et meie nagu tuju ära rikkuda teisel poolel, et me seda viigiväravat kätte ei saaks, aga need mängijad, kes väljakul läksid vahetusest ja need, kes seal veel väljakul alles olid selleks hetkeks, kui me viigivärava saime, tegid jällegi kõik selleks, et see viik kätte saada, et selle üle mul on hea meel. Loomulikult pettumust valmistav viik, aga kui vaadata eelmise hooaja alguse stsenaariumeid, siis olen väga rahul. Väga valus oleks olnud kaotusega alustada, aga praegu oleme mängus, Levadia Flora võivad eest ära libiseda, aga kui meie üleval seal omavahel viike mängime, siis sellega tuleb tänasel päeval rahul olla. Alustasime väikese ehmatusega kõigepealt seal esimesel minutil, need äpardused kaitses ei realiseerinud õnneks Kalju neid ära ja sealt edasi kuni poole lõpuni kontrollisime nagu mängu tegelikult sinna Kalju väravani ja pärast seda justkui nagu Kalju sai siis selle innu ja võttis mängu meie käest mingiks hetkeks lausa ära. Jah, et eks ta ongi selline võrdsete mängus, et ega siin see hooaeg need stsenaariumid tõenäoliselt ei muutu, et kuidas kellelegi episoodiliselt kukub, et me ei ole neist nii palju täna üle, et kogu mäng hoida neid haardes ja ega nemad ka ei suutnud meid terve mäng siin hoida kontrolli all, et neil on kvaliteetseid mängijaid meile, et Ilja näitas täna individuaalse meisterliku löögi pealt ära. Väga nagu midagi ei meenu, jah, see esimene olukord, et meil ka seal Mosse moment, aga mille üle mul väga hea meel on, et me hoidsime kõvasti neid haardes nende kornerite ja standarditega ja seal oli kogu aeg sellist ärevust õhus, aga lõpp hea kõik ja või siis kuidas vaadata, et Kalju kindlasti väga pettunud täna ja ise oleks ka nende asemel. Et tuleb nautida täna seda ühte punkti ja edasi rühkida ja eurokoha satsid ka kinni püüda meie ees. Lõpetuseks enne, kui me nüüd nädalavahetusel kodus mängime Tallinna Kaleviga, tuleb kesknädalal piirilinna Narva sõiti ette võtta Tipneri karika veerandfinaal seal ees. Spordimehe küsimust ma ei küsigi selles mõttes, et ilmselt kõik kutid lähevad seda mängu ja treenerid ka võitma, aga natukene ikkagi foorumites, kommentaariumites spekuleeritakse, kumb on Paidele praegu tähtsam, kas selle karika kaitsmine või igal juhul liigas need punktid ära võtta? No iga järgmine mäng on, et meil on piisavalt sügavust võistkonnas, et täna isegi Deninho ja Jussif eemale jäämisel me ikkagi leiame need lahendused ja see on meie töö ja me läheme mäng korraga ja Narva jaoks vaata, et võib-olla suurema tähtsusega mängi, mis võib-olla paneb neile rohkem pingeid peale, aga kindlasti tahame ikka sinna alla koki ja sinna juuni alguses on karikafinaal. Sinnapoole me ikka rühkida tahame, et võtame mäng korraga ja läheme Narva ikkagi võidumõtetega. Aitäh, Karla, ja edu meeskonnale!